urgent message. Kua subscribe kua jɛ nyuak kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ɛ jiecɛn Bor, Nuer White Army, Gaŋ Dor Kiir kɛ kumɛ SPLA-IO. Kɛ lɛr pay tuɔɔk ci mi liŋ kɔn mi gua̱a̱th ɛmɛ. Dee ni SPLA-IO kɛnɛ Gaŋ Dor Kiir cikɛ rɛy rɛɛk kä Baliet kä Upper Nile. Ko̱r mi di̱i̱t jaathin in wi̱ni mi kä ca rɔɔd ɣöö ci kɛn kɛ joc. Kɛ report dan ca nɔŋ gua̱a̱th ɛmɛ, ba jɛ nyuak yɛ kɛɛl kɛ ko̱r gua̱a̱th in bɛ. Mɛn tuɔɔk jɛnɛ, Nuer White Army ce̱t mi kɔn diaal ɛ ŋa̱c kɛ gua̱a̱th ëëdan. Ca kä mak kä Dɔma. Te mi na yɛ kɛc thil mi dɔ̱diɛn bar la lät ŋuɛn ɔ ba kä juɔc guäthnikiɛn kä dee ni SSPDF. Dee ni SSPDF ba kä dhil juɔc raar kä Baliet. Jiɛn na mi na wi̱i̱ni kä Malakal. Ɛnɔ kɛ report dan ca nɔŋ kiɛ lɛr ca nɔŋ gua̱th mɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ, bia tin kɔn lat kɔr din bia kä liŋ ɛlɛ. Now news dan ci cup kä kɔn ɣöö ci dee ni SPLA-IO kɛnɛ Nuer White Army, Gaŋ Dor Kiir, cikɛ Baliet kɛnɛ Yuɔt Mac. Alo wänɛ na kɛ wä ti na rɛy wuri. Ku subscribe kɛ bi lɛr tin kɔn ɛn bɛ bikɛ liŋ. Ni banɛ ji̱ kä jɔr diɛn bi luny. Jɔk jɛ gua̱th mɛ.